Tiger. Tiger. Go. Oo na. Michael and sino niya? Marichi. Bye. Congrats. Bye. And best wishes. They say that courtship is a very, very long, sweet dreams. And marriage is the alarm clock. Welcome. Oh, ako na. Mike and Marichi, best wishes on the life ahead. Uy, dili. Congrats and kung sa man ninyong gisudlan road may not be an easy road, but just remember this day. Yeah, hinumdumin yung vows. Amot lang kung si Kenneth, hinumdum pa ba sa yung vows? But then, just cherish one another and most importantly, make Christ the center of your relationship. Congratulations again! Istoryahe. Kaon na, kaon na! Bye. I know na ikulbaan ka kay first time mo. Sige lang, maana na ka ba? Ha? First time na mo karon. So I hope nag-enjoy mo and God bless sa inyong marriage life. Inyong kwarto dire ba, ready na. Alin na lang mo paghanin mo dire para makabarato. Bye-bye! Bye-bye! Michael and Marichi. Congratulations pala sa naganap na ba ang wedding nyo? So, good luck at maging masaya kayo sa buhay mag-asawa. Next. Hello, Michael and Marichi. Congratulations and best wishes ninyong duha dong. O tinaot nga malipayon mo kay Kristohanon bayata. And then be faithful in the Lord always. As we do here in Singapore. Ang yabang naman ni Mami San. To Marichi, I know nga buutan ka day ipadayon. Take care, please take care of Michael para maayo ang inyong relationship. God bless and kana lang akong masulti. Ano kaguluhan na nangyayari dito? Tigil ang kasal! Matitigil ba ang kasal? Hi, Michael! Michael! Minyo na juga dong! Ano, minyo magadong oy! Maan na magkunin mo dong! Dong Michael! Di naman juga magpapugong sa imo hanggog madong. Ang ako lang yung maingong sa imo nga. Magwalipayon mong duha, ha? Anang malipayon, di ba? Marag malipayon dyan na. Marag unyang gabi pa siguro lang yung pumalipayon. Ano yun? Pag maora to, enjoy sa inyong kasal. Naunta ko diha, pero di na ko na ipigil yung kasal kay Christian naman ko karon. Kaya kung di ba ako Christian, mo ato juga dyan, Pinas, may mo kong itigil ang kasal. Marichi? Joke only. Joke, Bye. Joke lang. Bye-bye. God bless.